Hi guys, I'm gonna give you some tips para di ka ma-scam kung ganahan man ka ma-invest. So, here is the first tips. Upon investment, you should receive something in return. Murag gugma, kung love nimo siya, dapat love po ganiya. Dili kay love nimo siya, nga ipakilig ra ka. Pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako. Tips number 2. Do not expect a double money in a short period of time. 3 months ra ka maghuwat, 3 months ra ka maghuwat, payout na dayon. Ako ganit pila ka years naghuwat niya, antod karon naghuwat ra gihapon. Pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako. Tips number 3. Do not invest big amount of money if you are not 100% sure. Mura na gugma. Kung may gugma ka, gugma lang, dili gugma kayo. Kay kung biyaan ka, sakit ra, dili sakit kaayo. Di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil. O kung nakakwarta mangay ka sa investment scam, congrats, at least nakakwarta ka before ka gibiyaan. Di para sa uban diha nga maupay ng warta, maupay mumiya. And always remember that not all networking is a scam. Murag ka mo, di porket gipasakitan mo usa ka laki, salbahis na dayon ming tanan.